La tos de calor es una tos seca y molesta que aparece cuando hay calor extremo o cambios bruscos de temperatura. Y no es imaginación tuya. Estudios del Instituto Nacional de Enfermedades Respiratorias en 2023 revelan que el 90% de las personas con esta tos tienen hipersensibilidad en las vías respiratorias por deshidratación o aire seco. Ahora, ¿cómo se combate? Primero, hidratación. Beber suficiente agua es clave. Segundo, evita cambios bruscos de temperatura. Y tercero, usa productos que protejan tu garganta. Un estudio de la Universidad de Harvard en 2024 encontró que mantener la mucosa hidratada reduce la tos hasta en un 70%.